Nyob zoo, hnub no yog Father's Day. Happy Father's Day rau peb cov kws yog leej txiv, rau txhua leej txhua tug mej kws yog leej txiv. Thov Vaajtswv foom koob moov rau mej. Tsi txaus ntse le kuas peb qhov kws peb tau nyob quarantine ntawm qhov kws COVID-19 no no peb tub nyob dlhau ntev kawg le los yog peb nyob dlhau Easter, peb tseem nyob dlhau Mother's Day hab peb tseem nyob dlhau Father's Day rau txug hnub no hab. Tsi taag le hov tom ntej no peb tseem yuav nyob dlhau July 4th hab ntsoov nkaus le kws peb pheej xaav sib ntsib heev le tab sis peb pheej tsi tau lug sib ntsib le. Es qhov no yog ib qhov kws txawv kawg nkaus rau peb rau xyoo 2020 no. Tab sis zoo sab kws has tas hnub no yog Father's Day es peb yuav lug saib txug kws leej txiv kws dlawb huv los yog leej txiv kws paub Vaajtswv nwg zoo le caag. Yog peb muab saib rau tam sim no nyob rau society, nyob rau peb lub teb chaws los yog thoob plaws nplaj teb no no, tuab neeg kws yog tas peb cov kws yog txiv neej los yog leej txiv yeej tso tseg peb tej dlej tej num. Peb tsi ua tej dlej tej num le kws Vaajtswv hu peb lug ua los yog Vaajtswv tsim peb hab npaj rau peb ua le kws yog cov txiv tsev nyob huv lub tsev. Peb tsi ua cov thawj coj huv peb lub cuab lub yig, huv peb lub tsev, huv peb lub church, hab huv peb lub teb chaws. Yog le tam sim no tsim nyog qhov kws peb cov kws yog leej txiv lug rov qab lug tuav tej dlej tej num kws Vaajtswv hu peb lug ua nyob rau huv peb lub cuab lub yig. Vaajtswv xaav kuas peb cov kws yog leej txiv rau sab hab lug tuav peb tej dlej tej num lug coj peb lub cuab lub yig. Yog le hnub no zaaj kws peb kawm txug yog nyob rau huv kws lub ntsab lug has tas leej txiv kws dlawb huv los yog leej txiv kws paub Vaajtswv, ntshai Vaajtswv, yog le lug Askiv nwg has godly fathers. Yog le nyob rau huv Vaaj Lug Kub qub nyob Mikas los yog Maikas, nyob rau ntawm tshooj 6 nqai 6 txug nqai 8, lub ntsab lug kws peb tau nyeem puas taab yog nyob rau huv kws nqai 8, tab sis kuv yuav muab nyeem ntawm nqai 6 mus txug nqai 8 rau peb kawm ua ke hnub no. Yog le nyob Maikas los yog Mikas, nyob ntawm tshooj 6 nqai 6 txug nqai 8 has le nuav: Thaum kub moog pe hawm tug Tswv kws yog Vaajtswv tug kws kaav sau qaum ntuj, kuv yuav coj dlaab tsi moog rua nwg? Kuv yuav coj tej miv nyuas nyuj kws zoo tshaj plawg moog tua hlawv ua khoom fij rua nwg los? Tug Tswv puas yuav txaus sab yog has tas kuv coj ib txheeb tug yaaj lossis tej roj txiv ntoo kws txhawv le tug dlej tsi tu moog rua nwg? Puas yog kuv yuav tau muab kuv tug tub hlub moog tua ua khoom fij rua tug Tswv txhaj theej tau kuv lub txhoj los? Nqai 8, yeej tsi tau hlo le, tug Tswv tub qha yaam zoo rua peb lawm. Tug Tswv tub qha yaam zoo rua peb lawm. Txawm yog peb ua tej kws coj tej tsaj hab coj tej khoom hab tsi taag ntawd yog tas yug tseem muab yug tug tub hlub fij rua Vaajtswv los Vaajtswv yeej tsi txaus sab yog has tas peb tsi ua qhov ncaj nceeg, peb tsi ua qhov hum Vaajtswv sab. Yog le qhov kws hum Vaajtswv sab, Vaajtswv tub qha tseg lawm nyob rua ntawm nqai 8, tej kws nwg xaav kuas peb ua yog le nuav: Ua lub sab ncaj, cog kev sib hlub, kuas ruaj khov hab ua lub neej txu hwj chim nrug peb tug Vaajtswv sib raug zoo. Qhov ntawd yog tej dlej num kws nwg tub has tseg lawm. Yog peb muab saib tes nwg yeej thooj nrug 10 nqe kev cai kws has tas hlub Vaajtswv hab hlub lwm tug xwb. Hlub Vaajtswv hab hlub lwm tug los yog ua tej dlej num qhuas Vaajtswv, hlub Vaajtswv, pe hawm Vaajtswv, hab yog koj hlub Vaajtswv los koj ua le Vaajtswv lub sab nyam lawm, tes koj yuav hlub tuab neeg, hlub lwm leej lwm tug, koj tug txheeb ze, koj tug nruab ze, le kws Vaaj Lug Kub has. Yog le hnub no lub ntsab lug peb saib nyob rua huv ntawm kws qhaiv ntawm nuav moog rua txuj kev kws yuav ua ib tug txiv tsev los yog ib tug leej txiv kws zoo, leej txiv kws paub Vajtswv nws zoo li cas, tus leej txiv kws paub Vajtswv nws yuav tsum ua lub neej zoo li cas. Yog li no, nqe thib ib yog hais li no tas, leej txiv kws paub Vajtswv nws hlub Vajtswv. Leej txiv kws paub Vajtswv nws hlub Vajtswv. Mathais tshooj 6 nqe 33, nws hais li no, tab sis mej yuav tsum xub nrhav Vajtswv lub teb chaws hab ua lawv le Vajtswv lub sab nyam tsaiv, Vajtswv mam le muab tej nuav ntxiv rua mej. Nws qha tas yog peb xub nrhav Vajtswv, xub nrhav Vajtswv lub teb chaws, nrhav Vajtswv hab nrhav Vajtswv lub teb chaws los yog nws txuj kev ncaj ncees, ces Vajtswv mam le muab txhua yaam rua yug. Ua lub nplaj teb tej kws koj yuav tsum tau es txhaj le muaj txuj sa nyob ua lub neej nyob rua nplaj teb ntawm no. Yog no peb muab saib tas txhua yaam txhua tsaav kws ntsig txug txuj kev kws peb nrhav kev thaaj yeeb, kev zoo sab, kev kaaj sab hauv lub nplaj teb no, yog qhov kws nws muab txawb rua ntawm txuj kev kws peb nrug Vaajtswv sib raug zoo. Yog no leej txiv los yog tus txiv tsev kws nws nrug Vaajtswv sib raug zoo, nws txhaj le muaj tej koob moov ntawm no kws Vaajtswv tub npaj tseg lawm. Yog no koj tsi muaj txuj kev kws sib raug zoo nrug Vaajtswv, koj yuav tsi paub muaj txuj kev sib raug zoo nrug lwm leej lwm tug hab. Qhov no yog ib qho kws nws tseem ceeb tshaj plawg le, rua qhov tuab neeg nplaj teb tsi paub sib raug zoo vim has tas puab tsi paub Vaajtswv. Yog has tas peb paub Vaajtswv lawm tes peb yeej yuav tsum paub nrhav txuj kev sib raug zoo nrug lwm leej lwm tug xwb. Yog le qhov kws lub nplaj teb ntawm no nws tsi txawj nrhav kev thaaj yeeb, tsi muaj kev thaaj yeeb twb yog vim has tas peb tsi paub Vaajtswv xwb. Yog tas peb tas zug tsiv tawm ntawm Vaajtswv los yog tsiv dleb ntawm Vaajtswv xwb, noob neej nplaj teb tawv ncauj tsi noog Vaajtswv lug, yeej tsi muaj txuj kev thaaj yeeb le. Vim peb muaj kev tsuv kev rog lub nplaj teb no twb yog qhov kws has tas tuab neeg nplaj teb tsi paub Vaajtswv xwb, tuab neeg tsi muaj Vaajtswv txuj kev thaaj yeeb nyob rua huv puab. Yog le no, ua ntej kws koj yuav tau txuj kev thaaj yeeb ntawd koj yuav tsum xub xub nrhav Vaajtswv. Yuav tsum xub xub nrhav Vaajtswv, yuav tsum xub xub paub Vaajtswv, yuav tsum xub ntseeg Vaajtswv, koj lub neej txhaj le yuav muaj txuj kev thaaj yeeb ntawd. Yog le nyob rua Yaxayas tshooj 57 nqe 19 txug 21 nws has le no. Yaxayas tshooj 57 nqe 19 txug 21, Yaxayas has le no, has txug kev thaaj yeeb, kuv yuav pub kev thaaj yeeb rua txhua tug, no yog Vaajtswv has. Tsi has cov kws nyob dleb lossis nyob ze. No nws has tas nws muab rua txhua leej txhua tug hab txhua haiv tuab neeg no, nws xav muab nws txuj kev thaaj yeeb rua lub nplaj teb ntawm no tag nrho. Has ntxiv moog, kuv yuav khu kuv tsaav tuab neeg kuas zoo mob. Txuj kev thaaj yeeb yog qhov kws zoo mob. Yug zoo mob tes yug muaj kev thaaj yeeb, yug tau txais kev khu ntawm Vaajtswv. Feem ntau kev khu zoo mob no yog qhov kws muaj kev thaaj yeeb. Es Vaajtswv xaav kuas peb zoo mob zoo nkeeg hab xaav kuas peb muaj kev thaaj yeeb. Nqe 20, tab sis tug tuab neeg kws ua phem ua qas zoo le dlej hav txwv ndlas moog ndlas lug tsi paub tug le, hab ua rua tej yaam qas tawm tuaj. Nqe 21, cov tuab neeg ua txhum tsi muaj kev kaaj sab le. Cov tuab neeg ua txhum tsi muaj kev kaaj sab le. Tug Tswv yog tug kws has tej lug no. Tug Tswv has tas tug tuab neeg phem los yog tawv ncauj ntawm Vaajtswv, tsi ntseeg Vaajtswv, tsi noog Vaajtswv lug ua kev txaus kev txhum, tug tuab neeg ntawm hov nws tsi muaj kev thaaj yeeb nyob rua huv nws, nws yeej tsi ntsib kev thaaj yeeb le. Yog le ntawm no, zoo le tug cov dlej kws ndlas moog ndlas lug, hab tsi tas dlej ndlas ntawm hov tsi yog dlej ndlas ntshab, hov dlej ndlas nru. Dlej ndlas nru no ces nws txhais tas muaj kev phem kev qas nyob rua huv. Yog le ntawm hov yog peb xaav tau kev thaaj yeeb, peb yuav tsum lug cuag Vaajtswv, lug paub Vaajtswv ua ntej txhua yaam txhua tsaav, peb txhaj le muaj txuj kev thaaj yeeb. Yog le cov leej txiv kws nws hlub Vaajtswv, nws paub Vaajtswv, nws yog tug kws hlub Vaajtswv. Leej txiv kws paub Vaajtswv yog tug kws hlub Vaajtswv. Hov yog nqe thib ib ntawm qhov kws tas tug leej txiv kws nws paub Vaajtswv. Leej txiv, nqe thib ob, leej txiv kws paub Vaajtswv los yog cov kws yog leej txiv kws paub Vaajtswv no nwg hlub nwg tug quas puj. Leej txiv kws paub Vaajtswv nwg hlub nwg tug quas puj. Txuj kev hlub yog ib txuj kev kws tseem ceeb nkaus le. Txuj kev hlub yog txuj kev tseem ceeb rua peb noob neej nplaj teb. Yog peb paub Vaajtswv tes peb yeej paub hlub peb cov quas puj, peb tug quas puj no na. Qhov ntawm nuav yog koj tug quas puj no na, yog koj paub hlub Vaajtswv, koj paub Vaajtswv tes koj yeej paub hlub koj tug quas puj. Nyob rua 1 Kauleethaus tshooj 13 nqai 1 txug 13, nwg has muab lub ntsab lug txug kev hlub, txuj kev hlub kws nwg txaus sab muab hlo txhua yaam ntawm yug tug kheej rua tug kws yug hlub. Yug muab hlo rua Vaajtswv, yug muab hlo rua yug tug quas puj, yug muab hlo rua yug cov miv nyuas, yug muab hlo rua txhua tug kws yug hlub. Qhov ntawm nuav yog txuj kev hlub kws tseeb kws Vaajtswv has tseg nyob rua huv Vaaj Lug Kub. Tshwj xeeb yog nyob ntawm 1 Kauleethaus tshooj 13 nqai 1 txug 13, tab sis kuv yuav nyeem ntawm nqai 4 txug nqai 7. Nqai 4 txug nqai 7 qha tas yog kuv yog ib leej txiv, yog tug quas yawg, kuv yuav hlub kuv tug quas puj le caag, kuv yuav hlub kuv cov miv nyuas le caag. Kev hlub yog, nwg qha tas kev hlub yog le caag hab nwg qha tas kev hlub tsi yog le caag. Yog le ntawm nuav nwg nqai 4 mus txug nqai 7 nyob 1 Kauleethaus tshooj 13, tug kws muaj kev hlub nwg ua tau sab ntev, nwg muaj lub sab dlawb sab zoo, nwg tsi khib, nwg tsi khav theeb hab tsi muab hlub. Nqai 5, tug kws muaj kev hlub nwg tsi ua nruj ua tsiv, tsi cuam khum, tsi chim sai, tsi cim ntsoov luag tej kev txhum rua nruab sab. Tug kws muaj kev hlub nwg tsi nyam kev phem kev qas, tab sis nwg nyam kev ncaaj kev nceeg. Tug kws muaj kev hlub nwg nyaj tau txhua tsaav yaam, muab sab rau ntseeg, ca sab hab ua sab ntev moog le. Txuj kev hlub nwg zoo le ntawm nuav. Yog txuj kev hlub yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus le. Peb muab saib has tas nyob rua txuj kev hlub nyob huv cov tuab neeg Kilis cov lug mas nwg muaj plaub lub ntsab lug, plaub lu lug has txuj kev hlub. Nwg muaj storge yog family love, nwg muaj philia yog brotherly love los yog kev hlub ntawm kev kwv kev tij. Tsi taag le ntawm hov, nwg muaj kws eros yog kev hlub ntawm kev nkauj kev nraug los yog quas puj quas yawg, noob neej lub nplaj teb txuj kev txaug kev txhum kev ntshaw, sab nqaj tawv, kev pleeg kev yig no hov yog eros, eros no na. Tab sis lub ntsab luj tshaj plawg yog txuj kev hlub kws nwg has txug qhov kws has tas agape. Agape yog txuj kev hlub kws nwg has txug yaam kev hlub kws tub kawg nkaus, yaam kev hlub kws txu fwj chim, yaam kev hlub kws pub yug tug kheej taag nrho rua lwm leej lwm tug, rua tug kws yug hlub. Yog qhov nuav lub ntsab lug tseem ceeb tshaj plawg nyob rua Vaaj Lug Kub. Yog peb muab saib no tes yog nwg tseem ceeb heev rua qhov kws koj hlub koj tug quas puj, koj hlub koj cov miv nyuas. Yog no yug hlub le caag yuav ua le caag pub rua yug tug quas puj. Yuav tsum paab yug tug quas puj nyob rua yug lub cuab lub yig, paab nwg tu tej me tub me nyuam, paab ntxuav tais dlav, paab ntxhua khob dluag, paab tu vaaj tu tsev. Tej ntawm nuav yog tej yaam kws peb xaav tas txiv neej tes dlej tes num tes tsi ua tej hov. Tab sis yog peb muab saib, Vaaj Lug Kub has txuj kev hlub no yog yug ua yaam kws txhawb tug kws yug hlub. Qhov no yog ib qho kws tseem ceeb kawg nkaus, yug sacrifice. Sacrifice no tej zag yog qhov kws tas yug ua yaam kws yug tsi nyam, los yog yug ua yaam kws yug xaav tas tsi yog yug tes dlej num. Tab sis yog qhov kws tas Vaajtswv has tseg, peb ua txhua yaam le kws Tswv Yexus nwg qha tas nwg lug, nwg muab nwg tug kheej pub rua peb, nwg tseem txu nwg tug kheej ua tug qhev. Tsi taag le hov nwg tseem muab nwg txuj sa pauv peb hab. Yog le ntawd hov tes zoo ib yaam nkaus le kws peb hlub peb tug quas puj, peb hlub peb cov miv nyuas. Yog no ib yaam le kws koj yog tug txwv tsev, koj yog tug kws quas yawg, koj tsi hlub koj tug quas puj, koj yuav caag ua tau yaam ntxiv qha rua koj cov miv nyuas kws tas ob peb nub koj cov tub yuav yuav quas puj los yog koj cov tub kws tam sim no twb muaj quas puj lawm es koj tus tub ntawm hov nws yuav hlub nws tus quas puj li caag yog nws kawm ntawm koj kws yog koj yog tus leej txiv. Ho tsis tas li no ob peb hnub koj tus tub kws nws tam sim no tsis tau muaj quas puj, nws muaj quas puj nws yuav kawm ntawm koj, nws yuav qha, nws yuav txawj hlub nws tus quas puj vim has tas nws pum koj hlub koj tus quas puj li caag. Qhov no yog qhov tseem ceeb kws peb ua li kws peb yog leej txiv es peb qha peb cov me nyuam. Yog peb muab saib no tes yog qhov no qhov kws tas txuj kev hlub kws zoo kawg nkaus yog koj paub Vaajtswv tes koj hlub, koj paub hlub koj tus quas puj. Tsis tas li hov, nqai peb kws tseem ceeb nyob rau huv lub ntsab lug kws peb kawm hnub no has txug leej txiv kws paub Vaajtswv. Leej txiv kws paub Vaajtswv nws hlub nws cov me nyuam. Leej txiv kws paub Vaajtswv nws hlub nws cov me nyuam. Kev hlub no nws tub tshaj hab zoo tshaj li kws qhov kws tas peb muab qhov txhua chaw rua peb cov me tub me nyuam. Txhais tau tas yuav noj yuav haus, yuav khaub dluag, pub vaaj pub tse, pub khoom, pub tsheb, pub ib puas tsav yaam kws peb tej me tub me nyuam ntshaw huv lub nplaj teb ntawm no. Txuj kev hlub kws peb has txug nws tseem luj tshaj qhov no hab. Nws tseem luj tshaj qhov kws koj pub khoom rau puab. Ib yam li kws naj nub nwg nuav tuab neeg nplaj teb peb muaj, peb nyob rua lub teb chaws Amelikas muaj txhua yaam txhua tsaav li lawm, tej zag me nyuam tub tsis ntshaw li kws thaum u peb cov kws nyob rua Nplog teb, lub hlub Nplog teb tuaj rua teb chaws nuav, puab muaj txhua yaam txhua tsaav lawm tes tej zag tej khoom ntawm hov nws tsis tseem ceeb rua puab lawm, tab sis qhov kws puab ntshaw tshaj plawg yog qhov kws tas leej txiv siv sij hawm nrug puab ua ke, nrug puab nyob ua ke, has lug ua ke, coj puab mus ua si, nrug puab mus nuv ntses, coj puab mus nuv ntses los yog coj puab mus taug kev ua si, nrug puab ua puab tej hauj lwm, tej kev kws ua si ntawm vaj ntawm tsev, txhua yaam txhua tsaav no yog tseem ceeb kawg nkaus li. Thiaj has puab muaj txuj kev kws puab muaj hu nkauj tom tsev kawm ntawv los sis tua moog ntaus npas, ncaws npas los yog ua tej yaam kws tom tsev kawm ntawv, es puab xaav kom yug yog nam yog txiv, yug moog nrug puab zoo sab, moog saib puab. Qhov nuav yog qhov kws tseem ceeb ua rua puab paub tas yug hlub puab, yug siv sij hawm nrug puab. Tsis tas li hov txuj kev hlub no, kws yog koj hlub koj cov me nyuam, yeej yog ib qho kws koj qhuab ntuas puab hab qha puab. Qhuab ntuas no tsis yog has tas muab nplawm vim qhov kws yug chim los yog yug npau taws. Vaaj Lug Kub yeej has tseeb lawm tas yog yug qhuab ntuas yug cov me nyuam, tsis xob txuag tug pas nplawm, tsis xob txuag tug pas nplawm. Thaum tsim nyog nplawm yuav tsum nplawm, tab sis tsis yog nplawm lug ntawm txuj kev chim no. Nyob rau Kaulauxais tshooj 3 nqai 21, xib fwb Paulaj qha rau cov ntseeg nyob hauv lub zog Kaulauxais tas kom puab tsis txhob, tshwj xeeb yog leej txiv na, nws yuav qhuab ntuas nws cov me nyuam tsis txhob nplawm puab lug ntawm txuj kev chim. Tsis txhob nplawm puab lug ntawm txuj kev chim, rau qhov txuj kev chim ntawm no nws qha tsis zoo rau puab, tab sis yuav qha puab lug ntawm txuj kev hlub. Yog yug tsim nyog nplawm nws los yuav tsum nplawm. Nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no tam sim no txuj kev nplawm hab txuj kev ntaus me nyuam, yog koj ntaus tsis yog hab nplawm tsis yog, nws txhum kev cai, txhum txuj cai, yus tseem raug muab ntes coj mus kaw tub yam nkaus. Tab sis yog koj yuav qhuab ntuas puab, yus yeej muaj txuj cai kws ntaus hab nplawm puab lug ntawm txuj kev hlub. Yog yus tsum saib txuj kev cai, yus txhaj le paub tas yuav nplawm hab yuav qhuab ntuas puab le caag txhaj le tsis txhum txuj kev cai nyob rau lub teb chaws Amelikas no. Tab sis qhov tseem ceeb tshaj yog has tas nwg nuav koj muaj ntau ntau txuj hauv kev kws yuav qhuab ntuas puab, tsis pub puab play ntawm puab lub phone, tsis pub puab kov puab lub phone los yog puab lub tablet, los yog saib TV, los yog tsis pub puab mus nrug puab cov phooj ywg ua si. Muaj ntau ntau yaam kws koj txwv puab. Tej ntawm nuav tej kws peb nyob teb chaws nuav muaj tej nuav yog privilege. Privilege no yog yaam kws has tas yus tau vim qhov kws has tas yog ib txuj koob moov xwb. Tsis yog ib qho kws tas yog ib qho right los yog ib qho kws tas yog ib txuj cai kws yus tsim nyog yuav tsum tau. Tej no yog koj qhuab ntuas puab, qha puab, txwv puab tes ua rau puab paub has tas yus yeej hlub puab thaum kws yog tas puab dlhau qhov kws puab ua phem los yog puab ua tsis noog lus ntawd lawm, ces koj mam li muab rov qab rau puab los tsis lig. Qhov no yog ib qho kws yog leej txiv yus qha txuj cai rau puab kom puab paub fwm Vaajtswv, fwm yug, ntshai yug lug ntawm txuj kev hlub. Tsis taag li hov xwb, yog peb muab saib mas yog tas peb cov me nyuam puab yeej xaav siv sij hawm nrug peb tas, puab pum tas thaum yau yau, yog yus yog leej txiv yus siv sij hawm nrug puab, nrug puab nyob, nrug puab has lus tham pem nrug puab, coj puab mus ua si qhov no tseem ceeb, ca le yog koj yog leej txiv tshab siv sij hawm nrug koj tug me nyuam, nrug koj tug me nyuam rau qhov tuab plag xwb tes sij hawm tub taag, tuab plag xwb puab tub luj taag li lawm. Tam sim no cov me nyuam yog puab luj tuaj tes puab tsis kam nrug koj moog qhov twg lawm, puab tsis xaav nrug koj moog ua si rau tom tej lawm, vim has tas puab txaj muag los yog puab cov kws kev ntshaw hab kev xaav no nws txawv lawm. Ces siv sij hawm nrug puab tam sim no, tab sis txawm yog tas puab hloov lawm los puab yeej tseem ncu qhov ntsoov tas kuv txiv no yeej hlub kuv tag, kuv txiv no nws siv sij hawm nrug kuv, paab kuv, qha kuv thaum kuv tseem yau, puab yuav ncu qhov ntsoov hov moog taag ib txhab ib txhis li. Nqai plaub ntawm kws yog leej txiv kws nws paub Vaajtswv, leej txiv kws nws paub Vaajtswv, nws ua li cas, nws zoo li cas, nws muaj lub sab ncaaj no na. Leej txiv kws nws paub Vaajtswv muaj lub sab ncaaj. Qhia kws peb nyeem nub nua nyob rau huv kws Malakis, tsis Malakis, Mikas, Mikas ntawm tshooj 6, Mikas ntawm tshooj 6 nqai 8, nqai kws focus, nqai kws tsom saib. Yog li ntawd nws has tas yuav tsum coj kev ncaj ncees no los hlub lwm tug hab ua lub neej taug kev txuj fwj chim nrug Vaajtswv, nrug koj tug Vaajtswv. Qhov no qhov duty los teg dlej num kws peb noob neej txhua leej txhua tus ua, yog muab saib tes yog ib teg dlej num kws tseem ceeb rau peb cov txwv tsev, tseem ceeb rau leej txwv. Nws yuav tsum nrhav txuj kev ncaj ncees no, justice no yog qhov kws has tas nws yuav tsum ua lub neej ncaj rau lwm leej lwm tug, treat lwm tug zoo, saib taug lus, tsis txhob ntxub lwm haiv tuab neeg, tsis txhob ntxub lwm leej lwm tug. Yus yog Moob, yus yuav tsum hlub lwm haiv tuab neeg, tsis has tuab neeg Axias le kws peb, tawv dlaaj le peb lossis tuab neeg tawv dlub, tuab neeg tawv dlawb, txhua haiv tuab neeg le, treat tuab neeg zoo. Es tam sim no peb nyob rau ib lub sij hawm kws muaj kev tension los yog yaam kws muaj kev sib tawm tsam hab tsis sib xeeb lug ntawm tej tuab neeg, ntau haiv tuab neeg. Peb pum nyob rau hov case kws nyob rau huv Minneapolis, es tug dlawb tam loj nws muab tug dlub nas tuag. Tsis yog li hov xwb tab sis puab ob peb leeg hab, mej yeej paub txug George Floyd lawm. Tab sis qhov ntawm nuav na, yog ib qho kws tsis yog has tas taag los xwb, muaj ntau ntau case thoob plaws lub nplaj teb ntawm no. Tsis has police ua los yog, tsis has tuab neeg ua lwm, tawv dlawb ua rua lwm haiv tuab neeg los yog, tsis has tawv dlub ua rua tuab neeg tawv dlaaj los yog, tej nuav yeej muaj taag le. Tsis has tuab neeg tawv dlaaj ua rua tuab neeg tawv dlub los muaj le, tej ntawd yeej muaj taag. Yog vim txuj kev kws tuab neeg tsis ua ncaj rua lwm leej twg lwm tug, vim tsis paub Vaajtswv. Yog peb paub Vaajtswv lawm ces peb yuav tsum nrhav txuj hauv kev kws yuav ua ncaj rua lwm leej lwm tug, saib taug lus, txawm yog lus txawv yug los yog yuav tsum saib taug lus, yuav tsum fwm lus, yuav tsum hlub lus. Ib qho zoo, yog peb nyob rua huv lub church kws Albright hab New Hope no nuav, peb muaj tuab neeg tawv dlaaj, peb muaj tuab neeg tawv dlub, peb muaj tuab neeg tawv dlawb, peb muaj Tsis has ntawm tuab neeg tawv dlaj peb tseem muaj cov tuab neeg dais hab cov Moob. Yog no qhov nuav yog ib qho kws zoo kawg nkaus rua peb leej, zoo kawg nkaus rua peb lub church, rua qhov peb has tau has tas peb yeej ntseeg tseeb le kws Vaajtswv cov lug has. Es tsis yog peb lam has ntawm peb lub ncauj xwb, tab sis peb yuav tsum coj lawv le hov na. Hlub lwm haiv tuab neeg, lwm haiv tuab neeg los hlub peb tub yam nkaus, hlub peb cov Moob nyob rua huv lub church Albright hab New Hope. Tsis ntev tom ntej nuav peb tseem yuav lug sib sau ua ke ua tau lub church, es tau lub church no nwg multicultural, txawj sib hlub sib paab, ib leeg fwm ib leeg ua yam ntxwv rua lwm leej lwm tug paub tas qhov nuav noob neej nplaj teb nrhav Vaajtswv tes yuav tsum lug xyum txuj kev kws coj zoo le ntawm nuav, es hlub lwm tug, show kindness rua lwm tug. Qhov nuav yog qhov kws tas yug taug txuj kev, yug taug kev txuj fwj chim nrug Vaajtswv nuav na. Muaj integrity. Lub lug integrity no yog qhov lub sab ncaaj no na. Muaj lub sab ncaaj. Muaj ntau zag peb tsis coj lub sab ncaaj, rua peb has ib yam ua ib yam, peb tseem has tas peb txuj moo zoo, peb yog tuab neeg kws xa txuj moo zoo txhua haiv tuab neeg le. Muaj mission statement has tas peb teg dlej teg num peb lub church yog qhov kws xa txuj moo zoo rua txhua haiv tuab neeg, qha Vaajtswv txuj kev hlub rua txhua haiv tuab neeg, tab sis tub nyob ntawm peb txhais ko taw, nyob ntawm peb xub ndlag peb tub tsis kam ua na. Yog le hov tes peb has lug dlaag xwb, peb tsis has lug tseeb, rua qhov tas peb tsis hlub Vaajtswv tag tag, peb txhaj le tsis txawj hlub lwm leej lwm tug. Yog peb saib noob neej nplaj teb tub has tej yam kws tsis zoo peb tub tsis nyam ne, tab sis peb cov ntseeg na, ces peb tseem has le hov hab, peb tseem ua le hov hab. Peb has tas peb hlub tab sis peb tsis hlub tag. Peb saib politicians na, puab ib co yeej muaj lub sab ncaaj tag, yeej muaj coob tug zoo, tab sis muaj ib txha nwg has ib yam ua ib yam, los yog nwg cog lug le hov thaum nwg campaign, tab sis thaum nwg ua, nwg ua tsis tau le nwg has, los yog nwg tsis yog ua tsis tau xwb tab sis nwg tseem dlaag hab. Ces muaj ntau zag peb tsis ntseeg cov politicians, tab sis mas peb tuab neeg txhua tus yeej zoo le hov le, coob le ntau tus na. Noob neej nplaj teb normal people ua le ntawm hov hab. Peb has ib yam ua ib yam. Cov tuab neeg kws tuaj muag khoom rua koj na, qhov nuav tej tug nwg kuj has ncaaj, nwg kuj has tsis ncaaj, has tsis tseeb. Tes yog yug paub le hov tes yug tsis yuav nwg cov khoom los yog yug tsis yuav nwg qhov service. Yog tas yug yog ib tug tuab neeg zoo le hov no, yug puas yog ib tug tuab neeg ncaaj? Yog koj yuav muag ib yam khoom, koj yuav ua ib yam business, koj yuav muag ib qho service, yuav tsum qha qhov tseeb rua koj cov tuab neeg kws koj muag rua, es puab nyam puab mam yuav, puab tsis nyam puab tsis yuav xwb. Tsis txhob muaj ib qho kws has tas tseem yuav muab zais rua lwm qhov es sau me me quav, le Meskas has fine print, sau me me quav es nyeem tsis tau los yog yug tsis muaj sij hawm nyeem. Peb yog ib tug ntseeg tes peb yuav tsum tsis txhob muaj qhov kws tseem yuav muaj qhov fine print nyob rua lwm qhov hab. Es yug tseem xav tuaj qhov yug tas, ca saib puab puas nyeem txuas. Yeej tsis muaj yam dlaab tsi zais. Yog peb ntseeg Vaajtswv, peb tsis muaj dlaab tsi zais, peb yuav tsum qha qhov tseeb, peb txhob dlaag tuab neeg. Es no lub ntsab lug kws Makas tshooj 6, nqai 6 txug nqai 8 has, peb yuav tsum ua lub neej ncaaj nceeg, be honest, has tseeb, txhob dlaag tuab neeg. Qhov lifestyle no los yog lub neej zoo no yuav tsum moog thoob plawg huv koj lub neej no na, tsis has tau kev ua hauj lwm, tsis has kev khwv noj khwv haus 8 xuab moos, koj ua 8 xuab moos rua koj tus employer, koj puas ua ncaaj rua nwg? Txawm yog tas koj tus employer tsis pum no Vaajtswv pum na. Tsis has txuj kev kws koj siv sij hawm nrug koj quas puj, nrug koj cov miv nyuas, koj puas has lug tseeb rua puab, puab puas ntseeg tau koj? Muaj ntau zag peb tsis coj lawv le hov huv tej dlej tej num kws peb ua, peb lub neej, tej yam interaction kws koj ua los yog tej dlej tej num kws koj moog nrug lossis txaus lug, puas has ncaaj hab puas has tseeb, tshwj xeeb yog uas peb cov kev phooj kev ywg los yog tes dlej tes num peb ua ntawm tej organization los yog ntawm church, peb cov commitment, koj has le ntawd koj puas ua le ntawd? Koj has tas koj yuav ntsib nws thaum 10 moo, thaum 10 teev no koj puas ntsib nws thaum 10 teev tag? Koj puas mus txug ntawm ho thaum 10 teev tag? Los yog koj has 10 moo koj mus txug 11 moo, los yog koj tub tsis show up, koj tub tsis tshwm le. Tej yaam le nuav peb has ces peb has tsis ncaaj lawm, has tsis tseeb lawm. Peb yuav tsum ua tus tuab neeg kws lug ntseeg tau sab, faithfulness, ntseeg tau sab, integrity. Tsis taag ho kev moog church na, peb yog ib tug ntseeg tes peb tsis taag yuav cog lug tas kuv yuav tsum moog church txhua lub lim tam na. Qhov nuav yog qhov kws Vaajtswv yeej has tseg lawm has tas peb yog tug ntseeg peb yuav tsum ua Vaajtswv tes dlej num, hlub Vaajtswv. Yog koj hlub Vaajtswv tes koj yeej yuav tsum moog church xwb, tsis muaj, tsis taag koj yuav cog lug rua xib fwb los cog lug rua cov ntseeg, cog lug rua cov thawj coj tas koj yuav moog church le na. Txug caij tes moog xwb na. Tam sim nuav peb yeej moog church nyuaj mas, tab sis kuv has yog thaum kws tsis muaj qhov COVID-19 no es peb yeej moog tau church normally na. Koj puas moog? Koj puas tuaj? Koj puas ua qhov dlej num kws koj cog lug rua Vaajtswv tas koj yuav ua? Koj cog lug rua cov thawj coj tom church tas koj yuav ua? Yug muaj ib qho commitment has tas yug yuav ua no tes yug ua xwb. Yug tas peb tuaj peb rooj sab laj yog 10 moo, 9 moo, 11 moo, 1 moo, 2 moo tav su los yug yuav tsum moog txug. Tsis taag los xwb, koj cog lug rua cov thawj coj ntawm church has tas kuv yuav muab npaum le nuav rua lub church ua Vaajtswv tes dlej tes num, tes muab npaum le hov. Tsis muaj leej twg yuam kuas peb ua ib yaam dlaab tsi le. Txhua yaam txhua tsav yog peb has, yog peb has ntawm peb tug kheej xwb. Yog peb has tes peb ua, yog peb has tau lawm tes peb yuav tsum ua xwb. Ib yam nkaus le kws Yexus has, ca kuas koj qhov lu lug has yes yog yes, koj lu lug no yog no. Yog koj has tas koj yuav ua, koj has tas yog no tes yog le ntawd, koj has tas tsis yog tes tsis yog le ntawd xwb. Es yus tsis txhob muaj has tas no los tseem yog yes hab yes tseem yog no. Yog le hov peb tuab neeg yuav caag ntseeg tau yus sab mas? Tuab neeg yuav caag ntseeg tau yus sab? Yus has yes tab sis mas dlhau ntawm hov yus has tas kuv lam has yes xwb, kuv tsis mean yes. Qhov hov leej twg yuav ntseeg tau yus? Yus yuav tsum has le kws Yexus has. Yexus has tas peb tsis txhob moog taw teg sau ntuj leeg ub leeg no, tab sis ca kuas peb has tas peb qhov yes tes yog yes xwb, no tes yog no xwb. Koj has no los tuab neeg yeej tsis tu sab. Koj has no los tuab neeg yeej tsis tu sab. Tab sis koj yuav tsum ncaaj rua koj qhov lug ntawd hov. Lwm zag koj has yes, luag yeej ntseeg koj tuab yam nkaus. Yog le no, yog vim le caag kuv has le no? Rua qhov koj lu lug tseem ceeb na, your word matters no na. Koj lu lug tseem ceeb na, nws yeej tseem ceeb txhua lub sij hawm le, nws tseem ceeb rua txhua leej txhua tug, tseem ceeb rua Vaajtswv. Yog has tas tsis tseem ceeb tes Vaajtswv yeej tsis has le. Tej ntsab lug tseem ceeb Vaajtswv txhaj le has tas kuas peb yuav tsum yog cov txiv tsev kws muaj lub sab ncaaj. Yog peb paub Vaajtswv tes muaj lub sab ncaaj. Qhov tsib, koj yog ib tug txiv tsev kws paub Vaajtswv lawm, koj yog ib tug kws ua tim khawv rua Vaajtswv. Yog lub ntsab lug Askiv nws has ambassador los yog represent. Ambassador no yog tug kws Vaajtswv xa lug los yog xa moog ua tes dlej tes num. Es naj nub nwg nuav peb yog leej txiv los ntau leej, ntau tug kws yog leej txiv nyob nplaj teb nuav ua yam ntxwv tsis zoo, ua yam ntxwv tsis zoo rua, ua tes dlej num tsis zoo rua cov miv nyuas, tsis hlub quas puj tsis hlub miv nyuas, tes ua le ntawm hov tso miv nyuas tseg, miv nyuas tsis muaj leej txiv nyob hauv lub cuab lub yig. Yus twb muaj ib paab me nyuam no tab sis yus tseem moog tso puab tseg moog yuav dlua lwm tug muaj dlua lwm paab me nyuam, qhov ntawm nuav yog ib yam kws tsis zoo. Muaj ntau zag peb muaj ntau leej ntau tug, Luag has tas nyob rau huv teb chaws Amelikas no muaj ib nrab ntawm cov me nyuam tsis muaj leej txiv nyob hauv lub cuab lub yig. Tsis muaj leej txiv nyob hauv lub cuab lub yig, leej txiv tsis hlub puab tso puab tseg, mus hlub lwm cov, tseg ib co, tseg yus cov, los yog ca le tsis tsim txaj raug luag muab ntes mus kaw lawm. Qhov no ua rau me nyuam tsis muaj leej txiv, lossis tej zag kuj muaj qhov kws tas leej txiv tso lub nplaj teb tseg lawm es me nyuam ua ntsuag los kuj muaj hab. Tab sis has txug cov kws koj na leej txiv kws tseem muaj txuj sa nyob na, koj yog Vaajtswv tug ambassador na, Vaajtswv tug representative, Vaajtswv tug tim khawv kws Vaajtswv xaa lug ua teg dlej num rua koj cov me nyuam hab koj tug hauv puj na. Koj cov me nyuam hab koj tug hauv puj es koj yuav hlub. Yog le ntawd ho puab pum koj zoo le caag, muaj ntau zag puab xaav tas Vaajtswv zoo le hov. Muaj ib txha puab tsis kaam hu Vaajtswv ua puab leej txiv rua qhov tas leej txiv tsis hlub puab. Yog nyob rua teb chaws nuav tseem muaj qhov kws tas leej txiv tsim txom puab hab, leej txiv ua tsis ncaaj, ua tsis zoo rua cov me nyuam, es ua rua cov me nyuam tsis ntseeg Vaajtswv, tsis paub Vaajtswv. Peb cov kws yog leej txiv na, peb teg dlej teg num yog qhov kws cob qha peb cov me nyuam kuas paub Vaajtswv, paub tas leej txiv try to ua zoo npaum le kws Vaajtswv, es puab txhaj le paub tas kuv txiv no nws zoo le hov vim yog Vaajtswv nyob hauv nws lub neej, nws txhaj le hlub kuv, nws txhaj le paub hlub kuv. Yog qhov no ua rua puab ntshaw Vaajtswv, ua rua puab xaav ntseeg Vaajtswv, tas Vaajtswv zoo le hov, yog kuv txiv zoo le hov tes Vaajtswv zoo le hov, es puab txhaj le ntseeg Vaajtswv na. Yog ua phem rua cov me nyuam tes puab xaav tas kuv yuav caag hu Vaajtswv ua kuv leej txiv mas, yog tas kuv txiv kuv lub nplaj teb no phem rua kuv. Yog le no txhob ua rua yus cov me nyuam ntshai Vaajtswv, vim qhov kws yus yog leej txiv, yus ua yam ntxwv tsis zoo, yus tsis hlub Vaajtswv, yus tsis hlub yus cov me nyuam, ces yus tsis ua tim khawv zoo rua puab, ces puab tsis paub Vaajtswv. Qhov no yog qhov kws le kws Yexus has, yog yus ua rua yus cov me nyuam tsis paub Vaajtswv hab tsis muaj txuj kev ntseeg Vaajtswv tes muab zoo nkaus le kws muab, ca le muab txuj hlua khi, yug caj dlaab muab pov, khi pob zeb pov rua huv dlej hav txwv xwb, rua qhov yus tsis ua teg dlej num kws yus tsim nyog ua le kws Vaajtswv has na. Qhov rau, lub ntsab lug thib rau kws xaav has rua nub nua yog has rua cov me nyuam, has rua cov me nyuam txhua leej txhua tug. Koj yog tug tub, koj yog tug ntxhais, koj ca le hlub koj txiv, hlub hab fwm koj txiv. Lub ntsab lug no Vaaj Lug Kub has tseg nyob koom haiv kev cai tas peb yuav tsum hlub peb txiv los yog fwm peb txiv na. Tsis yog peb txiv xwb tab sis peb nam hab, tab sis lub ntsab lug nub no has txug leej txiv. Nyob rua ntawm koom haiv kev cai, nws tas yog peb fwm Vaajtswv tes peb yuav muaj txuj sa ntev nyob rua lub nplaj teb no, peb fwm peb leej txiv no na. Yog peb fwm peb leej txiv, peb saib taug peb leej txiv, peb yuav muaj txuj sa ntev nyob nplaj teb no. Peb hov dlej num, peb teg dlej num yog fwm hab hlub peb leej txiv, siv sij hawm rua nwg, rua nwg moo, nuv ntseg, coj nwg moog ua si, yuav dlaab tsi rua nwg, hlub nwg, has lug rua nwg. Leej txiv ntshaw qhov kws cov me nyuam siv sij hawm nrug leej txiv. Nim no kuv yog leej txiv kuv yeej ntshaw siv sij hawm, yeej ntshaw qhov kws kuv cov me nyuam siv sij hawm nrug kuv, tsis has nrug kuv mus ua yaam kws kuv nyam, xws le kws mus taug kev ua si, mus caij bike lossis mus nuv ntseg, mus taug kev, mus camping, mus vacation, tej yaam le hov. Yus tsis paub tas yus lub sij hawm yuav nyob ntev npaum caag lub nplaj teb no lawm. Tsam ntsis lig, tsam ntsis lig rua yus. Kuv tug cousin, tus kwv tij tij laug, nwg has tseg has tas xav nws txiv tau COVID hab nws txiv tau stroke es nyob tom hoo maum, nyob tom tsev kho mob, yeej tsis xeev, nws txiv twb tag sim neej nyob rau hnub Wednesday lawm, hnub Wednesday lug nuav xwb. Es nyob tsis txug hnub Father's Day, nws xav kom nws txiv nyob kom dlhau Father's Day, es nws thiaj li, hnub nuav nws thiaj li has tau Happy Father's Day rau nws leej txiv, tab sis nws txiv twb ncaim lawm, es has tsis tau lawm. Tab sis ho zoo, nws yeej siv sij hawm nrug nws txiv tau ntau lub xyoo lawm. Es yav tag lug nws yeej nrug nws leej txiv nyob has lug ua ke, txhawb leej txiv hab has coj leej txiv mus noj mov los yog mus nuv ntseg ua si, hab siv sij hawm nrug leej txiv nyob has lug rau leej txiv. Qhov nuav yog ib qho kws nws tau koob moov. Tab sis, yes, lub sij hawm tag sai sai le, tuab plag xwb yus txiv twb tsis nrug yus nyob lawm, yus txiv twb ncaim yus lawm, es siv sij hawm nrug yus txiv. Lub neej hab txuj sa nyob nplaj teb nuav tuab tuab lug le, hab muaj nqis kawg le, es xav kom peb cov kws yog me nyuam siv sij hawm nrug koj txiv, siv sij hawm nrug koj txiv tsam ib ntsis lig lawm tes koj yuav has tsis tau lug rau koj txiv lawm. Tab sis ca sab rau Vaajtswv, txawm yog koj txiv tso koj tseg, es nws ntseg Vaajtswv, nws mus nrug Vaajtswv nyob lawm, nws Vaajtswv nyob ntawm Vaajtswv lub teb chaws, nws tau txuj sa ntev mus ib txhis lawm, muaj ib hnub koj yuav pum nws, txhob tu sab. Tab sis siv lub sij hawm nrug nws tam sim nuav, tsam ib ntsis tes lig tes koj yuav tu sab kawg le hab. Ca kom Vaajtswv foom koob moov rau koj hnub nuav, foom koob moov rau koj txiv, foom koob moov rau koj kws yog leej txiv, rau txhua leej txhua tug kws yog leej txiv hnub nuav hab rau kom peb cov me nyuam txawj hlub peb leej txiv hab fwm peb leej txiv. Ca sab rau Vaajtswv vim has tas peb leej txiv yog tus kws hlub peb kawg nkaus. Peb leej txiv sau ntuj ceeb tsheej los hlub peb, peb leej txiv nyob huv nplaj teb nuav nws los hlub peb kawg nkaus le, siv sij hawm nrug nws. Hnub nuav yog ib txuj lug kws challenge peb cov txiv tsev, kom peb txawj ua ib tug txiv tsev kws nws paub Vaajtswv los yog muaj kev ncaj ncees. Koj yuav ua ib leej txiv kws nws ntshai Vaajtswv hab paub Vaajtswv rua koj cov me nyuam pum los, los yog koj txawm has tas peb yeej, koj hab kuv peb cov kws yog txiv tsev, leej txiv peb yeej ua tsis tau zoo nkaus li kws peb leej txiv nyob sau ntuj ceeb tsheej, tab sis peb xyum nws txuj kev hlub, peb xyum coj nws tus yam ntxwv, hlub peb cov me nyuam, hlub peb tug hauv puj, hlub lwm leej lwm tug. Qhov nuav ua rua peb kws yog cov txiv tsev, kws koj kws yog tug txiv tsev zoo li muaj txuj kev ncaj ncees li Vaajtswv. Yog koj yog ib leej txiv kws zoo hab fwm hab paub ntshai Vaajtswv, ua rua koj cov me nyuam hab koj hauv puj puab ca sab hab ntseg Vaajtswv, vim koj yog ib tug txiv tsev zoo. Es hnub nuav thov Vaajtswv foom koob moov rua koj, hab rua koj kws yog ib tug txiv tsev nyob rua ntawm Vaajtswv lub xub ndlav. Amees.